الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التفضيل أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم Ürmetli ve aziz musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, cemiyetniñ inkişafında terbiye ve tahsilniñ emiyeti aqqında olacaqtır. Qıymetli müminler, insan özüne, qorantasına, yaşağan cemiyetke ve bütün dünyağa faydalı olması içün eñ kerekli şeylerniñ başında ilim tura. İslâm dininde ilim bütün erkek ve qadınlar içün farzdır. Yaratıcınıñ qullarına ilk emri oqu olğan edi. Alaq suresinde Allahu Teala bizlerge böyle buyura, Yaratqan Rabbiñniñ adınnen oqu. O insannı alaqtan yarattı. Oqu, O seniñ Rabbiñ, eñ cümerttir. O qalemnen yazmağa ögretti, insanğa bilmegenini ögretti. Degerli musulmanlar, ilimge ketken yol terbiye ve tahsilnen temin etile. Şahısnıñ em özünen, em de yaşağan cemiyetnen olğan munasebeti sağlam olması da terbiye ve tahsilnen bağlıdır. Cemiyette eyilikke doğru inkişafnıñ ögünde insan içün ömrüniñ er devrinde ihtiyac duyulğan eñ müim şey kene de terbiye ve tahsildir. Terbiye ve tahsilniñ ilk başlağan yeri de, sayğılı cemaat, qorantadır. Şahıs oña kerek olğan ve ömür boyu unutmaycaq eñ müim bilgilerini qorantasında ala. İnsan tabiatınıñ, duyğularınıñ şekillenmesi ve diniy ayatnıñ canlı alğa kelmesi bu devirge rastqlay. Vatanını ve milletini sevgen, büyüklerge sayğılı, yufaqlarğa merhametli olğan ve yaramay alışqanlıqlarnı olmağan bir nesilniñ terbiye yolu ev-velâ qorantada başlay. Terbiye ve tahsilniñ eñ tesirli yerlerinden biri de mekteptir. Mektep şahıslarnıñ qoranta yuvasından soñra bilgi aluvını teminlegen eñ tesirli müessesedir. Caillikke yol berilmemesi ve bilginiñ ayatqa keçmesi ep mektep sayesinde kerçekleşe. Şahıslarnı cemiyetnen rast ketirgen ve olarğa içtimaiy şahsiyet elde etmekni ögretkenlerniñ başında ise ocalar tura. Muhterem musulmanlar, ögrengen ilimimizni irfannen beraber ömrümizge keçireyik. Dünya ve ahiret bahtını elde etmek içün ğayret eteyik. Hutbemizni, inşallah, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâlâhu aleyhi ve sellem Efendimizniñ hadis-i şerifinden bitirmek isteyim. Ancaq şu eki kimsege suqlanmaq mümkün. Allahnıñ ihsan etken mal-mülkni Haq Taalâ yolunda masraf etken kimsege ve Allahnıñ bergen iliminden doğru yerde qarar çıqarğan ve onı başqalarğa da ögretken kimsege. Allahu Teala cümlemizni büyük ilim saibi olğan qullarından olmamıznı nasip eylesin ve bu ilimnen amel etken qullarından olmamıznı nasip eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم بارك على محمد وعلى عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 3010 grivnâdır. Episi olıp ise 129620 grivnâdır. Sayğılı cemaat, yaqında bizim Türkiyeden kelgen din ocalarımız qazığa tüştiler. Onlar altıncı gorbolnitsada yatalar. Onlarğa acele qan kerek. Ekinci artı, polojitelnaya, vtoraya polojitelnaya, qan kerek. Onıñ içün öyle biriñiz olsa, muracaat etemiz, altıncı gorbolnitsağa muracaat etsiñiz. Sağ oluñız, Allah Teala cümlemizden razı olsun.